Hello, hojpana selok, bekkunore juju, a patturu turu gojangor, aja gorong gaoli bekkune gom ago. Te hojpana selok, ecche ekko music video tomar loi share guribatte ecchong. Je music video nangan olode Mor Sobon. Te hojpana selok, mane olode Ontor Creation YouTube channel-ottun recently olode release oye je music video bo aide, sibe olode Mor Sobon nange ecche. Ar olode sibe etto man dol oye se music video bo, etto mane lyrics, goja, music, ar olode videography etto man dol oye, sele puro amok oba. Ar olode jidikken sunile suk, ar sidikken olode sade suk. Te hojpana selok ei music video je videography ar onnanno je creation tarar, ei siyani tomar loi ekkana share guribatte ecchong, ekka review guribatte ecchong. Te iyot tarar ekkan mui special ekkan jinis je toge suppiyong, se special jinissan mui tomar loi share guribatte ecchong. Te siyan mui ejongor bego poredi to hongor, thik age? Te aja gorong goda video bo tumi loge somar diba, mane? Te thik age, je sale ei music video bo ugure ugure hone hi gocche siyan ekkar seloi. Te hojpana selok ei music video bo honna likkiye siyan mui no degong, honna lyrics honna likkiye, hintu giyonde olode Putting Gulo olode Pinky Chakma tara dijone diyon. Te hojpana selok iyot jara na hero heroine jara agon, te olode, hi hoide, Rangachan ar olode Nandita, tara dijone olode ei music video hero heroine. Te tara dijonor ibe olode tarar poille music video ebong ekkore dol ikko music video. Te hojpana selok ei music video tumi judi sei no thele mor description-ot link diya age, hamakkai sei siboi bojan bojan gom lagibo. A parile Ontor Creation YouTube channel-ore like, share, comment ar subscribe gurinei bolabol diyo. Thik age? Te hojpana selok ei music video-r poille je lyrics-o, se lyrics-o hodani sunile do puro pagol oba. Pagol oba mane ei lyrics olode hodo gele ekkore hojpana lyrics ibe ebong prem gotito ei je hojpele jidikken mon hodani nigili jidikken kobi on, jidikken hi hoide romantic on, ei sidikken olode hodani iyot olode lyrics-ot bora oye. Je lyrics jidikken dol oye, thik sidikken goja oye ecche sidikken gurinei. Ar olode gayok yo emba dol oye, puro hanot baje. Poilledi je tuiyo mor hi hoide je jinissan age, tuiyo mor jinghani. Poillettun duri olode ekkan dol lage, sunode han suk lage. Tui mor jinghani, tui mor sobon. Ei olode hodani poille tara lyrics-o, te ekkan selo, ei lyrics-o ugure mor je jinissan bej gurinei mane hanot lagge, jiyottun bej monot pojje mor, siyan olode sagoro dokke hul nei, agajo dokken thum nei, mor ei mon hojpana dilung tore goje. Ei music video hodagan ei line-un, ei line-un mottun bari gom lage, olode se gojaboyo gayoki style-an etto dol oye. Ba re ba, Pinky to puro osadharon geye, puro awesome, hi-fi, puro ba serokom oye, ar se loge loge Putting Gulor de hale hodani, ba re ba, puro kothin oye. Hamakkai suni ebagoi, thik age? Te hojpana selok iyot nayikabore tinan seran dress te change gore dega jai, te change olode poille olode blue, pink, orange ebong green. Ar bego jeredi ami tare degide olode hi pinon hadi kina mui sure noi, jehetu bekkan dega no jai tare. Hub sombhoboto te olode pinon hadi pinne, te onnanno dress ani je gown un pinne bekkuno dol lage. Te hojpana selokke bek dress ani loi begottun bej dol lage de ei pinon hadi dress ani. Tumi ringiso ekkore ba serokom dol oye. Rangachanoreyo handsome lage, tobe motto mone hoide Rangachan arokka judi boyossan ekkana adult lagido aro dol olun, ha, aro hi hoide pudi udilo. Iyen ekkana sigon sigon dokke lage sehara. Tobe nayikkar dress ani ekkana mon dena dorkar elo, sini sok dena dorkar elo. Ei hoyekko dress ekkana otiritto niroj oyon. Thik age? Te hojpana selok overall tara hintu dijonor jedikken buja parapari oye, tarar je activity, expression bekkani homoito dol oye, tarar body language suru guri understanding mane bekkani dol oye. Te hojpana selok tarar background-e emba dol oye, background-e dol oye, hi muro muri ho, hi sagor parot ho, hi hono building-o mujunge ho, ettoman dol oye, puro bekkani mili jeyegoi. Ar olode iyot tarar je editing, videography, videography do etto dol oye, etto cinematic shot tarar gojjon, etto puro mane eye catching oye ebong sete bar oye, puro amok oye. Ar olode editing-o to iyot emba dol gojjon tara. Totally music video bor ekkan sade bojan suk lage. Ar tarar choreography etto dol oye, ei se hoyekko scene to puro sete bar oye de. Te hojpana selok ei music video bekkani milinei, mane olode lyrics, goja, music, background, tara olode ebong nayok nayikar hi hoide dress, makeup, ar olode music, editing bekkani milinei emba dol oye, puro olode motto mone Antor Creation YouTube channel-ot jidukko music video agon, ibe olode ek nombor thebo. Ibe olode baluttur jebo manuchchuno idu acceptable obo. Te bana selok video bo begot thumei di lumi lungi, te ikkini special je jinissan siyan tomare degei dong. Siyan olode goda music video bo sebede milebor ekkore ornaments nei. Goda golabo hali hali tumi ringi so ei. Nischoi tumi kheyal no goro, ei olode special je jinissan siyan tomaidu mane degei dilung. Te bana selok mor sobon music video bor mor sigon guri review iddur thelo, hejan lagilo hobor no pang. Judi gom lage thai de hamakkai comment guri janiyo, harap lagliyo comment guri janiyo. Te bana selok mo channel-ot nuo ole ebo song judi subscribe guri no thele hamakkai subscribe guri dibar hojoli thelo. Te bana selok dega obo nuo nuo video, sedokke bekkune gom thakko, ecche te iddur porjonto thulung. Thik age, bekkunore juju.